Muy buenas tardes, amigos galleros. Les habla su amigo José Luis Abril desde San José de Suaita, corregimiento del municipio de Suaita en Santander, Colombia. Estamos en este momento, gracias a la Asociación de Galleros Criollo Colombiano, haciendo la entrega de una nevera totalmente nueva a la señora Esperanza, quien días anteriores nos manifiesta sus necesidades, que son bastantes, pero nos cuenta sobre una muy importante, que es que no tiene dónde guardar sus alimentos perecederos, no tiene cómo conservarlos. Entonces, gracias a ustedes, amigos galleros que han contribuido y amigos que inclusive no son galleros y que generan aportes a la Asociación de Galleros Gallo Colombiano, podemos hoy hacer entrega oficial de esta nevera completamente nueva para que la disfrute usted, señora Esperanza. Si desea enviarles algún mensaje a ellos, bien pueda, es su momento. Muchas gracias. Lo que usted quiera decirle de Esperanza. Muchas gracias por esa nevera, por la, ¿cómo se llama? Tranquila, Asociación de Galleros Gallo Criollo. De Galleros Criollo, muchas gracias, que Dios los socorra. Amigos de la Asociación de Galleros Criollo Colombiano, los invitamos a que sigan generando sus aportes, participando en las actividades de rifas, subastas, compras, para que nosotros podamos llegar a más personas. Inviten a sus amigos a que hagan parte de estas actividades, a los grandes galleros de Colombia, que se unan. Ustedes son los más importantes para estas actividades, para que sean mayor la cobertura. A todos les deseo una feliz tarde y que tengan éxitos en sus días. Bendiciones.